Biyag ti tao. Biyag ti tao. Hello everyone! At timanante kayamyo Jenna Almoite. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tin tayo pa nagdrama, wano pa nang ipatangatang iti sabali man na napakasaritaan, wano istorya, intay pa ituloy ti kumablaaw. Hello kani Mercedes Naris, Aris Mix Vlog, Gemma Granil, Heidi de la Peña, Virgie Arcilia, Arlene Caspilio, Mary Ann Payo, Jackie Claro, Nati Ramirez Vlog, Jeff Cortez, kani Ma'am Jocelyn Tabilas. Kasamatan kani rin Esperanzate. Intay nga rudan denggan ti episode 167. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Oh, manulaangan nga aldaw ading ko. Enrollment yun. Wan nga rod manang. Igaad mo ti agadan ha. Amok akaba alam daytan. Agyaman manang. Saya atem ti panagadal mo. Ta igaad ko matag trabaho. Tapno masuportarak ti panagadal mo, ha? Wan manang. Ikarik dayta. Nanang, apay akasta tilangayo. Kaslad da parikot yun ha. Itay kay pa'y apalpaliiwan. No adda parikot yun, ibagayo nanang. Tapno matulungan kayo no anyaman dayta. Pampanunuhutak ti kwarta nga alaan manan ni ading mo inton bigat nga agpasyudad. Ay nananang, saan ka di ngamin adayta ti pagparikutan nyo? Siya kung ti makaamo iti kabsat ko kunakmet. Ala, di kay madanagan nanang. Adda kwartak anak kasagana nga itod ko iti kabsat ko. Ay, kasta ay kat nasaya at anak ko. Awan anyaman na dayta nanang. Kas itinakunak idin, siya kung ti makaamo iti panagadal ni Lenny. Ala, kartingam tagrubwan ading ko. Wen manang. Idisuklat nga rodan daytoy kwarta dito lamisaan na. Umuna ako na rumwar. Ang mga noad da masapa nga umay ijay parlor ko. Wen manang, agyaman na ka. Awan anyaman na. Mala, agan-anad ka ijay syudad ha, ading ko. Wen manang. Anak ko, igaid mo ti panagadal mo, ha? Makita mo ti sakripisyo mi ni manang mo. Wen tatang. Malaan na saya at nukasta. Ala nga rod, mapanak matan. Tamangan no panawan daktilugan. Mala, agan-anad ka, anak ko. Ay, una yan. Nagbara ti panawan ita Ito gaw kumampay laang diti parke. Saan na bale? May sapay nga oras ti urayak. Sakbay ti next subject ko. Hello, miss. Ha? Hello matkan ka, Manong. Naimbagang oras mo ating ka. Itay ka pa lang palpaliwan. Iso ngayon masidegakan ka. Kasta ka di? Siya kaya ni Marco. May sak a mentor ti may sa networking dito siya. Ha? Ti trabaho, kit agawis ka dagiti tattao, amaya at ngagmiyembro iti daytoy. Tinapod nun na itapanawan na duma-duma ti networking. Ang amday ti kumpanya nga ayan ko ket iso ti kabaknangan a networking diti intero apagilyan. Ha? Well, natin ko. Iso mayat ka, agmiyembro ka mat. Iti kasta, agganansya ka mo't itidak kalagatad, akas kanya. Saan mo ta pa nagpalastor? Gapoy dila ito ang networking, nakaipundarak matitibalay ko. Lugan. Nakagatangak iti sanikwa. Ken saan lang aray ta? Gapumutla iti networking, ket napaagasak ni nanang ko ang nabayagan na masakit. Kasta ka di? Wen, iso masigurado kan ka. Apaman nga agmiyembro ka man.
dakkel mo't agat at timala. No, nagagat ka nga glako iti products tayo. Ay, sige, kayat ko dayta manong. Okay, no kasta nga rod. Agbayad ka iti 10,000 akas membership fee. Di ka madalagan. Kalpasan ti makalawas, agdoble ti kwartam. Agpaiso? Wen, siyak ti makamukin ka. Second year college ka gayam, Lenny? When, Marco. No kasta inaldaw nga da klase? Saan? MWF lang. Nasaya to kasta. Tapno da panawon mga umay di opisina. Ken may sa? Tapno maka-attendar ka ti seminar tungkol awan klase. O sige, mayatak iti dayta, Marco. Anya? Sa nga pulo aribo ti kasapulam ita, Lenny? Anyat pangaramadam? Napatugunay ti pangusarak, manang. Ay, sapay manula ang ti kwartak ita ading ko. 8,000 laang. Kurang iti 2,000. Ay, kasta ka di. O sige, uray day talatan amanang. Mangsapulak pa lang iti part-time job ko. Iti kasta, adamay nayon ko. Kan pang allowance kumatan. O sige ading ko. Agan anos ka Taday tala talaga ti kwarta. Wen manang, awan parikot. Aday ta. Isuday ta ti proof adakkel ti kwarta dagiti muna ang nagmembro iti dayto ang networking. Makita mo? Isudan ti kabaknangan. Ay na, Nakita mo? makapaawis mo't at talaga niya. Nagdadakkel a kwarta. Wena, adda pa adakdakkel ko matimaganan siya. Full time ka. Ha? Pudno ti bagbagakan ka. Isungag panunot ka, no isardeng mo lang ti panagadal mo. Iti kasta, ag full time ka lang ti networking. Dakkel ti kwarta dito eh. Sige, panunuto ka na imbag dayta. Hello, manang? Hello ading ko. Kumusta ka? Apay adi ka matanagaw-awid. Dua alawas asaan ka nga imay nagdawat iti allowance mo. Okay akla ang manang. Jakpay ngamin kasapulan ti kwarta. Kan may sa, makumikumak. Iso jakpay makaawid. Kasta ka di. Wan manang. Sige, baliwan tantun tagsarita. Bisyak ngamin. Ay mabit lang ang ading ko. Kaya't da ka makasarita danan ang kantatang. Apay, di ka di mailiw kadakwada? Imbagak lang aruda na busy ak manang. Maawatan nyo kumamot. Unay kayo matan. Ha? Sige nga Rod. Baliwan minto ti umawag kan ka. O sige, bye. Anya, nagsardeng ni Lenny iti panaghadal na kunam. Wala nang. Talon alawas ka no tinapalabas. Manipod nag-drop ni Lenny. Anya? Ay, jak amo no anya ti makagapo. Ay, Planok ajak aglukat ije pestok inton bikat. Mapanak ko maije syudad. ha, Kayat ko nga amon no anya ti makagapo ang nag-drop ni Lenny. Sayang matigastos no pudno man tinadamag ko. ay, sapay la ko mga ruda saan apod no. Ay, muna yan. Wala nang, di kay madanagan. Mapanak inton bigat. Anya, gapula ang itiday taan networking. Nag-drop ka, Lenny? Wan manang. Kaya't ko ngamin tag full time. Iti kasta, dakdakkel mo ta kwarta ti maalak. Anya, ay na Lenny, agpampanunot ka kadi. Manang, amok tar aramidak. Saan nagmutan nga ubing tapno isuro da? Ngam panunutam kumamot dagiti gastos ko kan ka. Saan nga ang angaw ti agsapol iti kwarta tapno laeng adda aramatem. Ngam kastoy laeng tinaramid mo. No jak pay imay, saan ko amaamuan agapula ang iti networking no apay ang nag-drop ka. Ala, di ka madanagan. Tati ginastos ko a kwarta, bayadak to, apaman amaalak ti dakkel agata dito yung akumpanya. Anya, masiguradom ka di dayta. Wan manang. Jak to pulos agbabawi asimrak iti dito akumpanya. Ammo ka dituyak nga umasenso manang. Anya,
Dayta networking anak ka. Ay na, kumpanya day je tatang, adda produkto nga ilako da. No adda malakom iti tattao, addamat basit bingay mo. Ngam no awan malakom, awan kukwam. Ay unay matan nilinay. Kaslasan ngagpampanunaw. Day takot nga rod tatang. Gapulaang ta nakakita iti dakkel agatad. Kala at matan anaawis tirik nana. Ay napangaasim man ako. Palagi pamtikabsat mo Awagam. Ibaga maituloy na ti panagadal na tasayang. Ay natatang namin adun nga imbagak dayta. Ngam dinak met ikaskaso. Nasaya at napanunot mo tinagawid anak ka. Uwan tatang. Kahit kumusta kan. Talaga ka di nga awanan panggap mo ang mangituloy iti panagadal mo. Awanan tatang. Naka full time ako iti networking. Iso nga awanan panggap ko iti dayta nga adal-adal. Hanggang saan ka asigurado dita? Ang mga iti udin na kasi kanto ti nakakaasay. Ang mga pagbabawian tupay dayta ngay naramid mo anak ka. Ay na tatang, kasi ti kanayon ko nga ibaga, iti kaano man, jak to agbabawi asimrag iti kasto at trabaho. Ay, unay ka, anak ka. Malang aron. Sa paila ko tanasayat dayta nastragam. Marco, dandanin makatawan ko iti dayto a networking. Ngam apay ngay ngaging gaita katawan pay laang nasweldok. Ha? Sigurado mo lang adakkel to ti masweldok ha? Wen, di ka madanagan. Masigurado ko dayta. Ngayon, ado mo itong tinalakom produkto. Wan nga rod. Iso anam na maakadakkel mo ti masweldok to. Talaga nga awanan ti plano ni Linay nga agadal. Ay, huwag nga rod tatang. Talaga nga impamaysanan ti oras kan atensyon na iti daydi akumpanya. Saan ka di nga umawawag ka? Saan nga rod tatang? Aw-awagak matsag paminsan. Ngam di na sungbatan. Pasaray sungbatan na mat. Ngam kasla makapungtot pa'y. Gaputa makumikum ka noonay. Disturbo ak siguro iso akas jay. Ay, nasisira pa. Di kabsat mo iti kwarta. Pangarod tatang. No amukla ko mga ijay gayam ti pangaramatan na iti kwarta dinawat na kanyak. Jakla ko man inikan. Ay na, sayang lang ti kwarta nga inaramat na ijay. Himbag kumano nagbandugan na. Hello? Imawagak, takayat nakakano ang makasarita ni tatang. Makasarita? Amuyumot nga da trabaho kita. Imbagak mat kada kayo kasto yung aldaw, busy ak. Ha? No napatag ti ibagayon. Ngam no saan, baliwan tayo to tagsarita. Anya? Ala, idaba kong ti cellphone, adupit aramidat. Apay nga itakala ang Marco. Manon nga aldaw tinapalabas, ngam itakala nagpakita. Ako Kasi nung ti kwartak, namnamaak matlakit din amaala ko ni di kalman. Ngam aging kay tawang pay laang. Lini, pakawalan ako Ha? Anyan kahit masawan. Kilata nagsarati kumpanya. Anya, sana mabalin. Kasanong ti kwarta nga in-invest ko. Pasensya ka na. Saan laad na tinaloko? Adu tayo. Aniya? Kasano apaitan, Marco? Agarup dua taon na nagtrab-trabaho ak iti dadya kumpanya. Ngamawa na pulos ti kwartaan na alak manipod kadakwada. Lenny. Nagsarga nga kiti panagadal ko. Ngamjag ni namnama kastoy gayam ti pagbanagan ti amin. Pakawalan na ka. Tagapo kanya. Nayawawan ka. Naintuloy ko lat ako matinagadal. Nalabit. May salangan na tawon ti urayag. A-graduate ako na. Kasano akitan? Anya ti plano mita?
Agawid aki jay lugar mi. Tulungak ti kabsat ko jay parlor. Ah? Barang maasikan niya kat pagadalan nakmanan. Ha? Agbabawi ka nagsardong iti panagadal ko. Saan pa yun na lang daw ti amin para ka? Mabalin mo pa yung nga ituloy tinarugyan. Sapay lang ko ma. Pagkadalan na ka man ang tikabsat mo, Lenny. Ha? Lenny? Uwan manang. Siyak nga ron. Itaman pa'y anapanunot mo tinagawin. Nagawid akon. Gaputawan na saya at nga impay kanyak dadya si Merkak. Ano niya? Tsaka mo no kasanuak manan amang rugi manang. Agarup dua tawan nga imbukbuk ko ti oras ko iti dadya kumpanya. Ngamiti udi na. Linuko da kami lagayam. Ay naading ko, dayta, tibagbagak idikan ka. Apay abas talatan nagtalag ka kadakwada. Agasam, nagsardeng ka iti panagadal mo. Gapula ang iti networking. Anya ngay ita, sika tinayaw awan. Manang. No intultuloy mo kumati panagadal mo. Nalabit nga agradwar ka kuman iti kursum. Sinayang mo, Lenny. Pakawanandak ko mananam. Tatang. Aklo na ka nagbidutak. Gapula ang itinagdakkel agatan ngayon pakpakita da kanyak. May saak mo't ka nagiti nasisirap. Ako. Nalipatan kayo. Gapu iti gagar ko bumaknang. Ngamiti udi na. Da kami tinayaw awan. Awan, ti perfecto at tao. Kadamin pagbidutan tayo anak ka. Kahit sapay lang kumatag, balin eleksyon kan kadayta. Asaan abasta-basta agtalag tayo kadag iti tao adita mamaw. Nagruna no maipapanan iti kwarta. Uwan tatang. Ikari kasanan ang maulit pa'y. Ha? Pagadalan nakmanan, manang? Wen, ading ko. Ituloy mo ti agatan. Siyak ti makaam mo. Ngam ne, ikarim kanyak adimon aramidan ti kas iti inaramid mo iti kalabas. Uwan, manang. Ikarik. Kat ipamaysak ti oras ko iti panagadal ko. Kat iti kaano man. Jak ulitan ti inaramid ko. Agyaman aknukas na ading ko. Basta igaed mo ti panagadal mo, ha? Uwan, manang. Ikarik. Kat agyaman akunay. Uray kas jeti nararamid ko iti kalabas. Nakasagana kalata amang tulong kanyak. Una, takayat ko apumintas mat ti masakbayam ading ko. Di tay kumalabsen ti agarapaap, tama nga no day tanto timang dadaal, iti masakbayan tayo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ni Mary Tisay, isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag. Ti tao. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa balimanan na episode, tisagot mi kada kayo itagundaway, ngayon kami i-drama. Ngam sakbay na, kaya't tay payakablaawan, the Ma'am Mary Jane Saking, Reynanti Torres, ni Brenson Gupaal, Violeta Riñon, Ruben Dayog, Akira Yuki, Canelisa Atalin, Dita Mindanao. Intay nga ro dandangan ti episode 176. Dito yung drama tayo. Biyag. Ti tao.
Sigurado ka kaday ni ti pangedeng mo anak ka. Ti panagabrod mo. Wan tatang, tati kayat ko. Maipaayak itinapintas ang masakbayan dagiti duwa nga anak ko. Na, no adala ko mamabalin ko. Di ka palubusan ko madayaw. Tanay, kasi dagiti anak mo panawam. Ang ay napaw, nakurapay ang mailang amin nga amam anak ka. Ala, saan yun ang panunutan dayta? Ay, Basta diyo kumabaybayan dagiti anak ko, tatang. Tada kayo laangan ti amok apangital ka kadakwada. Tanatay kat nga ruden di asawak. wan, awan pagdanagam kadakwada. Jak baybayan dagiti anak mau. Kumusta nga tan ni Nanang iti abroad manong Alex? Daka mo tawan pa'y matawag na ading. Kaili ko ni Nanang manong. Di ka agsangit tamay luyo sak. Natay lang arodan ni tatang. Pinanawan na tapay ni Nanang. Iris, Alex, Rabiin, ikay maturugan apok. Lolo, kaili ko ni Nanang. Mabayag ka di pa'y nga agawin. Mabiitan, duwalang atawan, agbakasyon ton. Mabit lang ang urayan, ti dua atawan, apok. Lolo. Alam, maturog kayo nuwan. Tanay, ang dapay klase yun itong bigat. Di ka agpuy-puyat, Kundi yung pakadanagan ni Nanang yun di abroad. Patsyak nga umawag to dahi jahay iti mabiit, wan. Ala, ikay maturugan na pa. Hello anak ko, kumusta kayon? Nasaya at Nanang. Da kayo ngay, kumusta kayo matan? Nasaya at lata anak ko. Nagasatak, tanasingpet tinatumpungak nga amok. Iso nga agadal kayo an naimbag kini manong mo, wan. Wan Nanang, ingat ka kanayon dita ha. Wan anak ko, awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak ditoy, wan. Da kayo ti kanayon nga agan na dita Pilipinas. Saan kayo nga agsuksukir kini lolo yo, Agsingsingpet kayo kumaakanayon, anak ko. Manood ang tawan, tinapalabas, anak ko. Namin nanumatan na nagbakasyon ka dito'y Pilipinas. Apay planong agsubli di abroad. Wan taado pa'y ti arapaap ko ajak na tunoy para kadagiti anak ko, tatang. Dandani mo'tin makaturpos iti koleyo dagiti anak mo. Graduating ni Alex. Sumarunong to mga graduar ni Iris. At dapay arapaap ko akayat ko at tunuyan para kadagiti duwang anak ko, tatang. No addan kabukbukudan da abalay, mabalin konton ti ag for good, tatang. Anya? Iso nga agabrodaklat na, aging ga akabaelak tag trabaho. Napigsa akpay, tatang. Hindi na kayo pangiraw. Kabagis itaw. Akim balay, iti maipatpatak dar iti tawid ni Rayma adaga. Balay ni Alex nga po ko, kabagays. Ay kat, di napos dyan ngay, ijay abay na. Balay mo ni Iris nga ading na. Anya, nagubingan da pa'y laang, nga madan kabukbukudan da balay kabagays. Kasta mo't di kaya tinada. Talaga nga raw, anak kaurnungan ni Rayma, bayat ti kaada na ijay abroad. Kunak nga gawid din tagin na namutan. Ang madumot ibagbaga na arason. Ado kanupay dagiti arapaap na para kadagiti anak na. Ay na, talaga dagiti latan anak na tinakaiturungan ti imatang naan niya.
Agraduaran iti mabiit ni Alex. Sumarunong tumot ni Iris nga ading na. Ay, wan ka ba, guys? Patpat gan na ngamin unay dagiti anak na. Masyan ngamin, tanasa padaan na ulila. Wan nga raw. Unay mo't nga agpaisaw. Tanasa pamut anatay ti manugang mo ka ba, guys? Iso siguro at igasat na ka ba, guys? Sa bagay mo't kit di Mala, sapay ko mga road. Tasan ngagsaksakit ni Rayma. Tapno napigsalat ang agtrabaho. Lolo, tangay nalpas mo ti balay ko. Lumasin ako ni tipag na anak. Uray siyak, lolo. Tapno da serbiti balay ko a pinaramid ni nanang. Ala, kahit da kayo ti makamopaw. Sana balay, taga asidag tayla iti balay. Kahit kasano, rugyan tante aging pake, Irish. Wan manong. Oh, kumusta ngay manong? Adan trabahom? Ada na, automatic. Oh, sika ngay. Ay, mangrugiak pa ilang agtrabaho tun bigat manong. Oh, nasayat Tani, narigat mat, no syaklat ada trabaho na. Tama nga no dahi tantula utang kanya kung teraramidam no awan trabaho. Anyat serbiti inadal ko ngay no jakipakat manong. Kun may sa anak to nga umutang kan ka. Ta, amang ano adun to ti kwartak ngam sika manong. Hello, Rayma. Naimbag man, tanakawa ka, nakaw. Wan, ngam inlibas ko lang ti mawag tatang. Ta super busy ak dito Pasensya kayo no sagpaminsanak lang nga umawag. Nakaw, di mon ka ba lantag trabaho? Hagawid kan, tapno makay na naka. Hagsakit kan samay. Amo ka marigregatan kan nga trabaho dito abroad. Ilepas ko lang ang ganda ito atawan tatang. Urayak nga aglepas ti kontratak, sakto agawid. Mala, urayan biti panagawid mo Wan tatang, kat kumusta dagiti anak ko? Limasin dan. Nagdadan iti pinaramin mo babalay da. Hawanin kadwak dito balay. Sana bale, taas si daglaang matibalay da di tabalay yo tatang. Wan matindi Nuwang gayam. Adan trabaho dang agpadpada. Kasta aya, jak na amon day ta. Mga ano kaya't nakasurpresahin anak ko. Ay na, maragsakan ak para kadagiti anak ko tatang. Ngamin, uray na sapadaan na ulila. Naragpat da dagiti arapa apda iti biya. Why nanakaw? Kit kablawan ka. Taurag may saka nang isakan kadagiti anak mo. Kit naipahay mo amin nakasapulan da. Itugtog ako mampayla dito ipapag. Tanapariir ti angin dito. Ay na. Maragrag sakanak no makit-kita ak dagiti babalay dagiti apukaw. Empatakder ti anak kaw. Nagpursige ti anak kaw makaapuraw. Tapno maipaayan na itinapintas sa masakbayan dagiti apukaw. Nagtengaan dati basit akal-kalapaw ko. Basta da napintas sa babalay dagiti apukok. Naragsaka kaon. Uray talakayak mutain. Agawid ko mamit janak kaon. Takailiw ko na makadin na manaan. Mga asawa ko na, Iris.
Adamitan balay ko apang isang patak iti asawak. Ure siya ka. Makiasawa ak matan, tamasikuga kun manong. Anya? Ni, agkasar kay nga rodan iti nobyo ma. Agid dan ton tibunyag kan kasarin ton may pasngay ko ti sikug ko manong. No siya, ikasar kong tinobya. Tapno saan na maagaw ti sa balay. Umutang ang iti pagkasaran mi. Tain inutek to abayadan. Tagsusweldo ak matan. Abay, di mo orayan na sumangpet dyan ayaw. Sa kayon tagkasar, Alex. Kanon to pa ingay? Masapo lang maikasar ko ni Carol. Tadyak kaya tamagaw ti sa balay. Anya, mano mo ilabo lang ti orayan. Agawid to ni nanang iyaw. Aglepas nga minan ti kontrata na. Nag-extend ko mapay nga miniti kontrata na takabalan na pa yung ti agtrabaho. Nakapsutan tayo na ayaw. Masapol nga ginanan. Kat masansan ti panaguyak na. Kat no agawid, pagyanan na ngay. Alam nga na makipagnaad kanyak. Kat adanton pamilya. Ni Irish no kaya't na pag naadin ni Jibalay na. Aniya. Ay na, kailiw kayong tatang. Ay, kailiw na kamatan, anak. Ay, sos, nagkutong kapatan. Gagangay na tatang. Tapuyat ti kalaban ko iti abroad. Dagiti apo ko yung nga Ayan da. Daday, ti babalay da. Ne, adong matitattao di tababalay da tatang. Ado ti sa nga ili da. Ay na, saan da sa nga ilida kita? Anya nga rod, tatang. No kasta, saan kayo nagsubli di abroad, nanang? Saanan, taginana ako nanak ko. Kan adon ti marikrik na kanasakit iti bagpagi. Anya? Kat pagnadan nyo nga rodan nga Kumpurmi kada kayo kinimanong mo ti pakipagnaeda kanak ko. Ay, sapay nagadu kami di tabalay. Kadwami nga min dagiti katugangak, kan kaanakan nila kay ko. Ay, oras siya. Ado kami nga ganan, di tabalay, nanang. Adadag iti kakabsat ni bakit ko. Nangina ka no ti abang inje sentro. Sikan, ti mga laka ni nanang, Iris. Tasika ti babae. Ay, sana ga po tababayak, katsyak ti akin na responsibilidad ka ni nanang. Si kakit ti kumaata si katinaw na. Ala, saan kayon nga agrikyaran nako? Di da kon problemaan pay. Tadamot to'y balay ni tatang apakipagnaedak. Uwan atan Awan mutlat kadwa na dito Kanda kayon tumutla ang timang tawi dito'y kalkalapaw na. Tada kayo kat nga ti anak na nanang. Atay ta. Nadalusakon to'y kalkalapaw, tatang. Ay na. Ay, kaslalimawa to'y kalkalapaw. Idinadalosan Wen tanasimpa dagiti rumbeng maisimpa, tatang. Ay, pasensya ka, nanak ko. Nakawarwara ti kalkalapawan na sang putam. Wen, maawatak, tatang. Ay, imbisa na pinta sa balay ti pagnaadam ita. Saan mat kayat dagiti anak mo Ala, nga. tatang, baybay-an yun. No, anya ti kayat nga aramiden dagiti apo ko yo. Basta siya, nakaragrag sa kaklata. Tanapintasan ti panagbiag dagiti anak ko. Day talaeng ti kapatgan kanyak, tatang. Pakidisuyulatan dita, babbaros. Agyamanak. Ay ba, apay dagita iraw. Anom dagita. Narukupan dagiti sisimti kalkalapaw tayo, tatang. Pasukatan tayo. Tao may ni pare Cardo inton bigat. Iso ti ayabak nga agkarpintero. Apay ada kwarta maya. At dapay mat nabatbati a kwartak tatang.
Pasensya kayo, no jak na ipatarimaan idito'y kalkalapaw yo, tatang. Yawan problema kanyak. Siga ti pampanunutak anak ka. Asinon to ngayon ti kadkaduam dito'y balay no mataya kon. Punaw nga agasidag ti babalay tayaw kadag iti anak mo. Angam dida kamit umay sarong karan nga inada. Ala, aw-awatan tay lataidan, tatang. Tanalabit, makumikom da iti trabaho da. Nakasingsingpat ka talaga anak ka. Manipod ubing ka. Aging ga itatabi makit ka. Nagtalinad ti kinasingput mo. Kanwan gayam, aglako-lako aktuman iti fishball kan barbecue di tasi dagti kalsada. Taisupay a pangalaan tayo iti kaden tayo, tatang. Tumulong aktumat anak ka. Kunyamatan, naabutan akmatan iti tudo dito dalan. Ang partakak tayo pataray. Tapno makaawid ako na. Ay, malamin ako na nakamotor. Ha! Nagalis! Matumba ako na! Ay na, apay ngamin adi ka nagan-anad anag maneho, anak ko. Anay... Natukol ti may sa ato lang ti sakam, anak ko. Iso asinimentod ah. Pangasim, di nagpampanawan dito ospital. Ala, di ka madanakan. Tadaak lang dito'y amang bantay ka. Saan ka apanawan, anak ko? Oh, ibatik kan ka to'y tulbak ti balay ti kabsat mo, Iris. Itad mo to kan kwa na, apaman ama karuwar iji ospital. Ha? Papanam siya. Apa yan nagdadakkel lagi tabag mo? Pumanaw akon. Panaw akon ti kabsat mo. Takas jay mo ti kasasaad nan. Jak kayat ti mga sikaso kini manong mo. Imbes asyak laang das asikason na. Saan? Taisumad ng tagpa-asikaso. Anya? Sige, mapanakon. Tapi manaw mo tandag iti kakabsat ko. Panawan min ti kabsat mo. Nagkapwamador! Duwang aldaw adi ka nagawid iti balay. Kanjak makontak ti cellphone mo. Masigurado, naggapu ka man nanita yan ti babae. Agtal na ka man, Irish. Isu adyak kay kayat ti agawid iti balay. Kanakangiyungiwat kang asawa. Ako ko sumami na nakawis mo. Tapumanaw kan ti balay ko. Naumakon kan ka. Awan na pulos pa nagbali mo. Nabanuga ko na masaksakitan na dor. Isuwag sina talangan. Ito na! Dahil tatir urayak nga ibagam kanya kay Iris. Di papanaw kon. Wan! Abog! Tapno nawaya kayo ni ti babaem! Inayat ka pa'y matngaro ni tingas taunay! Yaman niya tinusubad mo itinaytapan lagayat ko! Pasige sakit ti baroko nga dor! Guston! Sana tilay sitsidir mo. Tutal! Santa mo na naragsak iti tunggal maysa. May mayatan no agsinatan. Pangasiyo nanang. Dito yun balay ti pagnadan nyo. Di na ko mapampanawan dito eh. Juan, di ka madanagan, Alex. At daak laeng ditoy. Saan ka panawan? Nang roon akat pinanawan na kan ti asawa manak ko. Agi amanak nanang. Pakawanan da ko ba? Mababayin ako na kada kayon. Ngamin, saan kayo pinaganan na iti kalabas? Agpinatulon kami iti iti kabsat ko. Amang pasangbay kada kayo iti babalay ni. Ngam, da kayo matlagayam ti pagkamangan mita. Takasapulan da kayo. Anak ko, Ipatpatag ka unay nanang. Kat makawanan na ko ma. ipatpatag ka mat unay-unay. Alex, anak ko. Iris, anak, umayak man. Ni nanang. Nakalukat na itananang. Iduron nyo latan. Ne, apay, awan trabaho manak ko. Adda nanang.
Naglanganak laang. Tawan mga sikaso kadagiti duwa nga anak ko. Anya, ay, apay adi mo imbaga kanyak ngay. Tasyak ti mga awir kadakwada, tapno makatrabaho ka. Mabainak nanang. Ha? Mabainak ngamin ngagkid daw iti pabor kada kayo. Ngamin, imparupak ti kinabastos ko nga anak iti kalabas. Gapo iti saan ko apa nang pasangbay kada kayo diti balay. Ay na anak ko, di mon panunutin ta. Saan kumot asinakit na kitay? Inawawat kayo iti kapsat mo, taanak kayo kat ngarod. Patpatgan kayo latta, nga oray kas jay ti impakita yo iti kalabas. Ruming bawlat ta tinalaos, apan ang ipatag ko kada kayo nga anak ko. Nanang, patpatkan kayo madunay. Naamiris kong timadingay naramit ko iti kalabas. Nagaduwa sakripisyo kan rigrigat yu kada kami ngagkabsat. Ngam kasjay lang tinsubad mi kada kayo. Nagsayat kayo, ngay na. Da kayo ti inspirasyon ko nga agtiyag anak ko. Nakasagana ak ngagsakripisyo para kada kayo. Kan kadag iti apo ko. Agyaman ak. Kidawak kumadituyan balay ti pagnaadan yu. Tapno adakad kaduami kadag iti apo ko yu. Sige, takasaritak to ni manong mo anak. Tanuman nugot at dituyan balay mo ti pagnaadan tayo amin. Tapno maasikasok mo ti kabsat mo. Tawan kadwa na iti balay na. O sige nanang, mayatak. Wen, tapno agdedin na tayo manen anak ko. O sige, patsyak nga manugot ni Manong. Kan ayaban tayo matan ni Lolo diti balay. Tadituyan ti pagnaadan na. Sige anak ko, tanarigat no agmaymay sa ni Lolo yo. Tanakapsot una yan. Di kagbali na bastos kadagiti dadakkel mo, ta sigurado asaan to nabaligi ti biyag mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Hello, good morning, good afternoon, good evening kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa balimanan ng istorya ting kami patangatang itangam sakbay na ituloy tayo manan tagibasa kadagiti kablao. Hello kani Ma'am Jezabel Rafanan, ni Ma'am Evelyn Galam, ni Ma'am Aya Estares, ni Ma'am Aniway Liwan Rimas, ni Ma'am Josefina Manipon, ni Sir Dexter Mensalvas, ni Ma'am Daisy Abuan, hello matkan ka Mary Ann Payo, ni Sir Edison German, hello Ma'am Emily Salutan, ni Noli Olinares, ni Sir Alejandro Selga. Inton maminsan manan dagiti daduma akablaaw. Intay nga ro dandanggan ti episode 161 dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Nasayata si Mangput kayon, Lolo. Ilutwandak ko maitikanak. Ngamin mabisina kon. Anya, Itay pa si Mangput kan nagkapuy di pagkadalan. Gamawan mo't naluto asidaan. una yan. Dukasta saan pa yan nakalutaw, tinam. Saan pa'y, Lolo? Ay, Agday di sila na nakaturog. Ririingak ngam. Di mat mariing. malah, mabitla nga paw. Siya ko, ti mapanagluto, iti makan. Wan, Lolo? Anya ka matada na kaw. Rumbang ko mga sikasum ti anak mo. Anya matan,
Agriin ka matan, iti kayat mau. Tatang, Awang mo trabaho. Isungawan pa ka bandugam. Ilutom ti anak mo Sumang patanaga po iti pagadalan, awan ka na nanalutaw. pasensya kayon tatang. Naiturog ko mat ngamin itay. Dahil ta cellphone sama, ti pakapoy-puyata. Ni tatang mat. Ay pangaasim man. Panunutan mo ti obligasyon mo Saan ko kumangay bagakin katikastoy? Ngam saan lanam na minsan, anadanunak ni Leia ang mabisbisain. Gaputawan na luto amakan. Maya karak iti destino kita abulan. Isuanas kan nga ijay tayo ay andananang ang makipagnaag. Kasta ka di, ay na maragsakan ak unay iti day talakay. Ngamin, maya si Daga kini kayla agayim ko. Ang ayos lakan ka, nga ijay ay andananang tipagyanan tayo? Awan parikot iti day talakay. Nasaysaya atin nga ijay tayo nga agnaad, ngam ti agabang tayo. Sige, nasaya, tamayat ka iti singasin ko. Ngam kasanon ti panagadal ni Leia. Awan parikot iti day bakit? Apag isumot na bakasyon da. Isu nga ijay ton nga aginroll, iti sumarunong nga eskulyar. Lukasta, ijay kayo nga agnaad, anak ka. Wan tatang, ngamin, ijay matan nga agtrabaho ti asawa. Kastaya, ay Olivia anak ko di ka kumamasayer iti na ito nga bagakang ka. Pangasem, tayo ton adda kay ton ijay. Tumulong kay ti trabaho ito nagtibalay. Ay nakababain ka ni abalayan. Aramidem ijay. Tikas iti aramidem dito balay. Nga agriing ka iti anyaman nga oras akayat mau. Ni tatang mat. Sana dakes ti pagbagat. Pagsayatam day ta. Ngabin adda obligasyon maun. Day ta ti panunutom. Mangan kapay anak ko. Sakbe arumwar ka mapanagtrabaho. Nagluto akon iti pamigatan. Awon gayam, saludsuden ka man anak ko. Apay, sigod ka di akas jay ti ugali ni Olivia. Nga agreeng no kay kayat na. Di na kay man la mailutuan iti kaninyo nga agama. Kan balunan nyo. Nanang. Awan mo ti pakabanbanugan na. Tapno maladaw nga agreeng. Bayan yun. Agriing latan no kayat na. Anya. Kasta tinangag mo nga ibagbag at ikatugangam? One friend, iso akas to unay tirurod ko itay. Iso ana panunot ko, ti umay laangan dito'y ayan nyo. Amangan mo't ngamin no saan ka tumultulong iti balayo? Anya asaan? Naginawak mat sakbay ni mayak dito'y. Ay na, amo mare. No makipagnanaad kay ti katugangam, masapul nga gagat ka. Sana mabalin amaldawan ka mariing. Ngamin, adda talaga maibagada. Ay, amangan no jak maanusan ti panagniw-ngiwat da jabakat. Masong batak da jay. Ay, day tati di mo aramidan, mare. Ay na, saan lang nga si kati kababain no aramidam ti kasta? Nakarkaro ang nakababain ti asawam. Nay, apay nga itakalaang Olivia. May sal daw nga awan ka dito'y balay. Naurnungan dagiti murang nyo. Anya, imbes kumamat nga ilabaam dagiti agamam, kan ilutwam iti kananda. Saan may taday talapumana syarter aramidam. Anya, ha? Apay nga min aya aman nakibiyang kayo. Ultimo murang pakibyangan nyo. Anya, nagbastos kan asumong sungbat, Olivia. Saan nakasumungbat iti kastoy? No saan kayo kumaaman nakibiyang? Awan bibiyang yo nga uray sa nga sako ti murang mi. Ipalundri ka no masadutak nga aglaba. Anya, jak tupay pagparikutan ti murang mi. Ha? Manakibiyang kayo? Makapasuron? Anya. Ay na sobra ti kinabastos jay asawam, Ruben. Kabailan nak asumbatan. Nanang. Jak maanusan ti kabalay akas kankwana. Iso amang sapul kailangan iti pagabangan nyo. Iti kasta, masursuro na mat nagiti trabaho diti unag ti balay. Uwan nanang. Kinapudno na. Dahil tati plano kita. Nasayat nga raw no kasta. Ngamen,
No dito'y kayo laang ang mga nudyak makapagtepal kat anya pa'y ti maisawang ko kankwana. Rumbang laang amang sapul ka iti apartment lakay. Jak kayaten ti makipagnaad ditoy. Hindi ka madanagan. Iti sana mabayag. Makakartay mo ten. Nasaya at nukas na. Ngamin, no ipapilit mo aditoy tayo lata, agsina talangan. Anya? Sa anak amabutang amakisinakan ka, tandaan am dayta. Anya, imakar kayo gaya man, Mare. Wan mare, medyo adayo kami matijay ayan ti ina ni Ruben. Di na saya at no kasta. Maliklikan nyo tag sinong ba? Ay na, pudno dayta nga imbagam mare. Ayun gayam, ang mga nuaddaam mom amayat nga agbalin ababonan. Ha? Ni, asino tag kasapulan? Asino kumapay ngay? Siya ka. Anya, mga lakay ti babaw nan. Wan mare, itikas na, adda mga sikaso iti amin iti apartment. Ay, unay kan, Mare. Awan mo ti pakakumikumam. Kabaalam mo't nga aramidan dagiti trabaho iti unag ti balay. Wan, ngam awan parikot nga oray mga laak iti baboonan mi. Ngamin, dakkel mo ti sweldo nilakay ko. Nembang nga oras mo, nana? Kastamot kan ka, ma'am. Imay kami, gaputan ako na ni kailang agsapsapol ka kanu iti panggadam. Ay ipudno day ta, ma'am. Ngamin kapampanaw ko lang iti sigod ang nagtrabahwak. Kasta ka di, abangan no kayat mo ti umay kanya. Trabaho lang iti unag ti balay ti trabahom. Kanawan ti baby nga awiram, dakkelan ti anak ko. Ay iwan, ma'am. Mayatak iti day ta. Agyaman ako na, nana. Kastoy ti trabahom, nana. Ilutuam laang iti masapa dagiti agama. Wala, ma'am. Kan ibagak matan kan ka, dagiti rumbang asaan mo nga aramidan. Jak kayat ti man nakibiyang abbaboonan. Nakasagana mo't gaya mo ti makan. Ayaba mo ni nana, tagigiddan tayo mangan. Ay nasaan? Manganday jainton madamdama. Kalpasan ti panangan ta. Anya? Ay, saan Basta gigiddan tayo mangan. Saan ko nakmat? Siya akong timapan mangayap kan kwa na. Sigurado ang mabisinin tayo jay. Ni, apay nga kastamot ng tararamidam iti babaunan nyo, Mare. Kasanumat ngamin, man nakibiyang. Kanayon ko amatiliwan akasasauna ti asawak, kumpurmen sa ti pulpulong na. Anya? Amumatan kanya, dak kaya ti kasyay. Ay na, day tao galim ti rumbang nga ikat na, Mare. Nga minsan na nasaya at day ta. Kat no nagsingpod day jabakot. Kat mamati ak ngawan sa bala kay papanan tararamidan na ijay. Ay namare, jak lapat yan. Talaga ang mabuysitak iti day di ababaunan. Nagbanglutiin luto ni nana ana si Darna. Ay, mangan tayon bakit? Manganta, duata laang. Ah. Manganto ni nanaana intun madamdama. Anya? Ay, ayabang pidin. Malimot ano kasya mang mangan ngag may maysa. Ay naawan parikot iti day na. Ngamin, dagiti babaunan na iruam da amangan ngagmay mesa. Ala, siya kung timapan mangayap kan ni nana ana. Saan ko naklangarudan? Mom, nana ana. Magusto ak launay ti panaglutlutom. Ay nahagyaman ako na sir. Ti awanan bain ang bakan. Sip-sip at talaga. Mala, ituloy tayo ti mangan. Tanay, indak agtrabahon inton madamdama. Wan sir, katagyaman ako unay. Hoy, si kaabakat. Itipay mismo asang wanak at talaga nga ipakpakita mga awan respetong kanya. Agasam, nagmayat ti panagis-isam mo ang makisarsarita itasawak. Ay, Ma'am Olivia. Awanan kay tibain. Ti kunam, jak makadlaw. Agkursunada ka iti asawak. Bakbakatan ka lang arudan. Ani, apay ngayakas na ti bagbaga, ma'am. Awan mo't madingar aramidak. Ulbod! Awanan kay tibain.
Imbagak lang arudan kan ka. Asaan ka makigidgidan kada kami amangan ngam imay kalata? Inayaban nakmat nga rod ni sir, ma'am. Tasumungbat ka pa lang. Oh, adita! Kanang amin dayta inlutam! Total! Agbibisin ka! Sa dino tinapanan ni Olivia, nana, Ay, kwarim warmat itay, sir. Ay, jak matan dinamag no papanan na. nasaya, tanadanon kayo dito yung agmay-may sa nana. Ada ko masalud-suda. Anya dayta, sir. Ada ka dar aramidin ni Olivia, asaan na nasayaan? No kasya ada kailangan ti mabatbati dito balay. Ay, Ibagayo ti puno nana, di kay madanagan tasyak ti makamukin ko na. ay, amang anod adda makapungtot kanyak ti asawa yo, sir, no ibagak. Saan? Siyak ti makamukin ko na, nana. Ay, ay, jak man amukan kwa na. Nakasta unay ti pungtot na. Nukas diya makisarita akan ka. Pagsasawan nak, intun kuan, no saan na makontento, agkabil kantong paan nak. Anya? Ay. Ala. Kasaritak to ni Olivia. Amo, mare. Nadlaw ko kan kakadakkel ti nagbaliwam. Manipod nag-asawa kayo kan ni Ruben. Ha? Nakunak dayta, ngamin, sigud mo ta saan ka akasta. Anya? Ay, sabali ka ngamin itan. Idagtrab-trabaho tapay kas babaunan idi. Saan ka mo takasta? Ang imita. Ay, nakauy-uyong kay ti babaunan nyo. No right ko. Ken amok abasol ni nana-ana. Iso ang maaramid ko tikas kan ko na. Ha? No sigud man ababao na nakidi. Saan itan? Rumbang laang agtungpal kanyak. Gaputa siyak ti amo na. Bakit? Saan kumamit akas tatir aramidam ka ni nana-ana? Anya? Istrikto ka unay kan kuha na. Saan na nasayad na itangar aramidam? No siya, awan ti parikot. Di mo ibaga tikas na. Ngamin, inaldaw nga awan ka dito balay. Siyak ti ka na yun ang makakikita iti garaw na. Anya? Iso adi mo apresyaran amin at trabaho na. Mapukpukaw ti wallet ko, nana-ana. Awan sa bali ang mabalin ang mangala no saan asika. Ay na, ma'am. Awan inalala ka walit. Kan may sa anak ngay mo no nagiti selediyo. Ulbod! Amom naglaing ka sumungbat. Tunggal adda ibaga sumungbat ka dagos. Apay, gapu ka dita na saya at ti asawa kan ka? Iso akasta ka? Ay, ini, saan mo't, ma'am? Itad kumat ti husto asweldom. Ngam apay atakawan nakpailaang, ha? Ay, awan mo't talaga ti inala ka walit. Mamati ka kumamat, ma'am. Aglob-lobos ka! Anay ko. Anya dahi tang raramidam, Olivia? Lakay. Itayak pa lang da itayang tiri daw. Iso anang kudag iti bagmagam. Apay ngagpabasol karatan. Apay. Nakitam aninana-ana tinangala iti wallet mo. Awan sa bali ang mga no saan niya iso? Aglablabas kan. Tratuam ko may tinasaya at ni nana-ana. Ngamin, sakbayan nag-asawa ta. Sigud akas ta ti trabaho. Sana ya? Anya? Iso nga amok nga amum tirigat ti kasto at trabaho. Iso asaan kumamot akas ta ti tratom iti babaunan. Ngamin, nagtaod ka iti kasta kinakurapay. Anya? Ala, sapay la ko ma. Tama amiris mo dagiti imbagak. Di kagbalin nga agraraman, tapno di kanto mabainan. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, di to'y drama dayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ensurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.